Hay canciones que no solo cambiaron la música, cambiaron la forma de pensar de quien las escuchó. Temas tan cabrones que hoy siguen sonando más modernos que cualquier cosa nueva. Y tú, mientras tanto, tú sigues poniéndole 10 de calificación a canciones que riman bebé con qué fue. En fin, comenzamos. I read the news today, oh boy. I'll try. Hello, is there anybody in there? There's a lady shoe on the glitter. Try. You know that it would be untrue. You know that I would be Atención, melómanos de alta alcurnia y guardianes de música con alma. Si has llegado hasta aquí es porque, como yo, sabes que no todo lo que suena es música y no todo lo que vibra merece aplausos. Este canal es un oasis en un desierto de autotune y letras recicladas, pero mantenerlo requiere algo más que pasión. Se necesita apoyo y no precisamente moral. Conviértete en miembro de este canal, deja un super gracias o un donativo y asegúrate que este espacio siga existiendo para burlar a las nuevas joyas musicales. Si no lo haces por mí, hazlo por tu dignidad auditiva. Porque si no rescatamos esto juntos, ¿quién lo va a hacer? ¿Bad Bunny? ¿La banda MS? No me hagan reír, por favor. Apoya ahora y salva la buena música. Un peso a la vez. Gracias. En este episodio de La Música de tu Vida nos vamos a poner serios. Bueno, serios dentro de lo que cabe cuando uno tiene un ron en la mano y Peso Pluma en mute. Hoy repasaremos a las 10 bandas que según Rolling Stones considera las más grandes de la historia. 10 monstruos que no solo dominaron el escenario, también escribieron las reglas del juego. Cada canción de este playlist es una clase magistral de composición, emoción y rebeldía. Esas tres cosas que ahora se confunden con autotune, letras secundarias y ritmos reciclados de ringtones. Así es que si estás esperando reggaetón, aquí no hay, sigue tu camino. Pero si quieres saber por qué estas bandas son leyenda, quédate. O vete a perrear con tu altavoz a la banqueta. Nomás no digas que no te lo advertí. Yo soy Sergio Serrano del Tatatiu. Comenzamos. woke up, fell out of bed, dragged a comb across my head. Si existe una canción que encapsula todo lo que fue la locura creativa de los Beatles, es esta. A Day in the Life cierra el mítico Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band, un álbum que no solo rompió las reglas del pop, las pulverizó, las metió en un trip ácido y las volvió a poner en un tornamesa. John Lennon y Paul McCartney se turnaban para cantarte el día más cotidiano y a la vez más psicodélico de la historia, como si el desayuno con cereal se mezclara con una sobredosis de filosofía. Y ese final, esa orquesta subiendo como si se fuera a caer el mundo para luego rematar con un pianazo eterno. Es la definición musical, de ahí les va esta joya, inútiles. Esta ron es el punto más alto del pop británico en su forma más experimental. Es poesía, es crítica social, es droga convertida en partitura. Es un viaje de 4 minutos y medio que arranca con una noticia en el diario y termina con una explosión sinfónica que ni el mismísimo Hans Zimmer se atrevía a componer hoy. Y ahora, tú dime, ¿qué andas oyendo? ¿Bota Fiera Deluxe Remix? ¿De verdad crees que vas a llegar a viejo recordando esa madre? Vámonos con el siguiente porque esto va mejorando, no como tus rodillas. Continuamos. Los Beatles eran los chicos buenos.
The Rolling Stones eran los cabrones que le daban sus zapes a los Beatles cuando nadie veía, y Satisfaction fue el zape más estrenuoso de todos. Keith Richards la soñó, literal, y la grabó medio dormido en una casetera. Lo demás es historia, una guitarra distorsionada que parece una motosierra y la voz de Mick Jagger suena a que acaba de bajarse de la cama con 3 groupies y una botella vacía. Esta rola es el grito universal de la frustración sexual, comercial, existencial, y aunque la cantan desde los 60, hoy sigue siendo más actual que los berrinches de un influencer sin seguidores. Es un riff tan icónico que si no lo reconoces en los primeros 3 segundos, mereces que te confisquen los audífonos y te pongan a oír reggaetón en loop como castigo. Y sí, seguro tú tienes Satisfaction oyendo a Peso Pluma decir bebé, pero aquí hablamos de rock con huevos, no de suspiros con autotune. Si esta te gustó, la siguiente seguramente te va a recordar a tu ex, tu primer coche, o a lo mejor, en el peor de los casos, a tu pelo. Continuamos. Aquí es donde Bono dejó de ser un tipo con gafas oscuras y empezó a ser una pinche religión. With or Without You salió en 1987 y con ella U2 firmó su título de banda de estadios, de esos que llenan 3 veces el Azteca nomás para afinar el micrófono. Una canción que no necesita gritar para hacerte pedazos. El bajo constante, la guitarra atmosférica de The Edge y la voz de Bono construyen un crescendo que te reviente el alma sin que te des cuenta. Además, esto no es una rola de amor. Es una lección de cómo una banda puede sonar enorme con lo mínimo, 3 acordes, un delay bien puesto y una emoción que parece que te está persiguiendo por dentro. Es como si te rompieran el corazón, pero con estilo. Y mientras esta joya sigue sonando en todo el mundo, acá en la colonia seguimos escuchando a los Bukis y a Fresas con Crema. Que no está mal, pero la neta, lo de YouTube era otro pinche nivel. Y si te está gustando este programa, pícale a suscribirte que todavía falta lo más sabroso del playlist. Continuamos. Hay canciones que te ponen la piel chinita y hay canciones que te la arrancan, te abren el pecho y te meten una introspección con láser. Comfortable Numb es eso, es un himno psicodélico que te pone entre el sueño y la muerte, entre la anestesia emocional y el orgasmo musical. David Gilmour se avienta uno de los solos de guitarra más desgarradores y bellos de la historia. No hay forma de oírlo sin que se te tuerce el alma como si te hubieran dado un toque de ácido o de realidad, ¿no? Y Roger Waters te narra la deshumanización con voz de doctor sin alma. Un clásico de The Wall que no solo es un disco, es un putazo emocional que muchos todavía no procesan. Y tú allá llorando porque la rola del corrido tumbado te llega. No, compadre, esto sí llega, te rompe, te remienda y todavía te da las gracias. Pues bueno, ahí te va otra joyita porque aquí no ponemos basura urbana ni corridos con autotune. Continuamos. Esta rola es la Biblia del rock, el catecismo sagrado que todo guitarrista intenta tocar en su primera clase, aunque le sale como si estuviera estrangulando a un gato. Stairway to Heaven no es solo una canción, es una puta travesía espiritual. Empieza con una guitarra acústica casi medieval, avanza con una letra enigmática que parece escrita por un druido apacheco y culmina con una explosión de guitarra eléctrica que te eleva hasta el Valhalla. Jimmy Page, Robert Plant, John Paul Jones y John Bonham, 4 cabrones que sabían conjurar magia negra y convertirla en verdadero rock and roll. La escalera al cielo existe, pero no lleva ningún paraíso, lleva el clímax musical más grande jamás grabado. Y mientras tú subes escaleras eléctricas en el centro comercial con los audífonos llenos de reggaetón, acá se sube con clase, con riffs y con una voz que revienta los vitrales de la iglesia. ¿Te gustó? Pues deja un super gracias, no seas macana, porque lo que sigue también trae nostalgia y de la brava. Continuamos. Este no es solo un simple inicio de canción, es una puta alarma sónica
que te dice prepárate porque se viene algo monumental. Baba O'Reilly arranca con ese loop de sintetizador hipnótico que parece sacado de un rave espacial de los 70 y de pronto ¡pum! Cabrón, la batería te pega en la cara, la guitarra te sacude el alma y Roger Daltrey grita como si estuviera expulsando a todos sus demonios de una sola vez. The Who no era una banda, era una pinche bomba de tiempo y esta rola mal llamada Teenage Wasteland, por muchos despistados, es la prueba de que el rock puede ser experimental, épico y al mismo tiempo crudo como un diente roto. Pete Townshend la compuso como parte de una ópera rock que nunca se terminó, pero con esta joya bastó, fue suficiente. Y tú llorando porque el beat de tu rola favorita está bien pegajoso. No mames, esto no se pega, esto se incrusta como metralla emocional. ¿Quieres más de esta calidad? Pues hazte miembro, cabrón, y sigue reviviendo cuando eras feliz y no lo sabías. Vámonos con el siguiente tema en este playlist de las 10 mejores bandas según la revista Rolling Stone. Radiohead es como ese compa que llega a la peda, se sienta en una esquina, no dice ni madre, pero cuando abre la boca todos se callan. Paranoid Android es eso, una declaración de guerra contra lo convencional, una rola esquizofrénica que cambia de ritmo como si tuviera múltiples personalidades, que va del susurro al grito, de la calma zen a la histeria apocalíptica en 6 minutos que parecen una película. Thom Yorke canta como si estuviera recitando las últimas palabras del mundo, mientras las guitarras de Johnny Greenwood te electrocutan el cerebro. Es el Bohemian Rhapsody de los 90, pero con menos brillantina y más neurosis. Y tú ahí escuchando letras que riman cadera con taquera, mientras estos güeyes te arrastran por un túnel de angustia existencial. Así se hace música, carajo. Ahí te va otra de esas canciones que no necesitan culo en pantalla para ser inolvidables. Continuamos. Esta canción no es un hit, es un puto grito de guerra. Smell Like Teen Spirit reventó los tímpanos del mundo en 1991 como si dijera, ya estuvo bueno de las mamadas de los 80. Nirvana no inventó el grunge, pero sí lo convirtió en una maldita religión con esta rola, como evangelio principal, la neta. Kurt Cobain, con cara de que no dormía desde hace una semana, se convirtió en la voz de una generación sin pedirlo. Y la neta, se notaba que le valía madres. El riff inicial es tan simple como efectivo, pero cuando entra la batería de Dave Grohl, madres. El cuarto se sacude y tú ya estás tirando la silla sin querer. Esta rola es puro desencanto, rebeldía con caspa y energía desbordada. Y mientras tanto tú, cantando que si ella baila sola con un güey que no puede afinar, no mames. Vamos con otra rola que sí vale la pena recordar, no como tus decisiones amorosas. Continuamos. ¿Quieres intensidad? ¿Quieres crudeza? Heroin es un viaje musical sin filtro ni metáforas. Lou Reed no cantaba sobre drogas con romanticismo, cantaba con la honestidad del que ya está hasta la madre. Esta canción sube, baja, se acelera, se detiene, igualito que un mal viaje, con jeringa incluida. The Velvet Underground fue esa banda que nadie peló en su momento, pero sin la cual no existiría ni Radiohead, ni Bowie, ni medio indie pretencioso de hoy. Eran la antítesis del rock glamoroso, eran sucio, poético, crudo, como una crítica urbana escrita con sangre seca y saliva amarga. Y mientras esta canción te enfrenta con tu parte más oscura, tú sigues obsesionado con que si suena en TikTok, debe estar buena, por el amor de Warhol. Agarra un vinilo y ubícate, por favor. Si este fue un buen viaje al pasado, lo que viene es un boleto de ida, pero sin regreso. Quédate porque todavía falta el número 10 de este playlist que está buenísimo. Come on, baby, light my fire. Come on, baby. You know that it will be untrue. Y desde ahí ya sabías que venía algo grande. Like My Fire es la canción que convirtió a los Doors en una maldita fuerza de la naturaleza.
Entre la voz hipnótica de Jim Morrison, el teclado psicodélico de Ray Manzarek y ese solo eterno que te lleva de viaje sin necesidad de mota, esta rola incendió la escena musical en los 60. The Doors no solo era una banda, eran un pinche ritual chamánico vestido de rock. No sabía si Morrison era poeta, loco o un profeta con resaca, pero cada verso te dejaba tocado. Y esta canción fue el fuego que lo prendió todo. Y tú ahí mientras, creyendo que un beat reciclado con letra de WhatsApp es épico. Neta, qué tristeza. Hay que regresar a la buena música. Pues bueno, estas 10 bandas no solo cambiaron la música, la reescribieron, marcaron a generaciones, rompieron reglas y crearon himnos que siguen sonando mientras el reggaetón se repite como un taladro de feria. Cada rol aquí no solo es un clásico, es una clase magistral de lo que significa hacer música con alma, con huevos y con intención, no con autotunes y coreografías recicladas en TikTok. Así que la próxima vez que digas que ya no hacen música como antes, ponte este playlist, sube el volumen y prende la pinche bocina, porque si estas bandas no te hacen sentir nada, el que está muerto definitivamente eres tú. Yo con esto me despido, no sin antes recordarles, activen la campanita, compartan, suscríbanse, únanse al canal como miembros, dejen un super gracias, en fin, ayúdenme a hacer de este esfuerzo para recuperar la música viral, porque esta madre no se mantiene sola y las chelas no se pagan solas tampoco. Yo soy Sergio Cerón del Tal Datío. Adiós.